Ntawm no yog peb mus kawm ntawv. Xeev Khuam ces kawm ntawv ntxov ntxov na, kawm ntawv lub 7 hli los, 7 hli mas nti 10 tawm los. Zoo li hnub no ces los nag tas tas na, Xeev Khuam ces kawm ntawv ntxov ntxov thiab yeej los nag no tas li na. Ua rau cov tub kawm ntxhais kawm thiab cov xib fwb sawv daws los kuj nyuaj nyuaj kawg li thiab na. Los nag los nag li sawv tsheej pab no xwb, yeej tsis tau kev mus qhov twg li, los nag dhau lawm. Mus tsis tau qhov twg na, nyob pawg lug li qhov nej pom no na. Pais qhov twg los ib pab ib pab ib pab pawg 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 no xwb, vim tias los nag dhau lawm. Tsis tau kev tawm qhov twg na. Xyoo no los rau, tsaib no rau xyoo no ces peb yeej kawm ntawv ntxov no, los nag tas li na. Ces nyob ib pawg ib pawg no na.